Voljeli biste slušati više cajki, ali trebate opravdanje. Ginete za Hrvatsku, ali vrijeme radije provodite po beogradskim splavovima nego li na preskupoj Jadranskoj obali. Omiljeni film vam je Špijun koji vas je voleo. Oduvijek ste htjeli biti James Bond, prokleti tajni agent. Ali niste imali s čim, niti kako. Ne očajavajte, zato smo tu mi. Pop Shop s ponosom predstavlja set za špijuniranje Srba, ili ti SZŠS. Naš SZŠS sadrži sve potrebno da se uspješno infiltrirate među Srbe. Tu je rječnik srbizama. Naučite sve razlike i pričajte kao pravi Srbin. Naučite riječi poput potaž, azbuka, čale, keva, pavlaka, sočiva. Ne naručujte miješanu picu, naručite kombinovanu. Ne zazivajte domovinu, već otadžbinu. Ne gledajte u svemir, već u vasionu. I sve riječi su napisane i na ćirilici i na latinici, tako da se uvijek možete snaći. Pa govorite lepo, bre srpski, da vas ceo svet razume. Tu je i lažna brada, slika Ratka Mladića, te dokumenti na ime Srboljuba Vučića, tako da nitko ne posumnja u vaš identitet. I to sve za samo 9.999 dinara. Ali to nije sve. Uz naš set potpuno besplatno dobijate i ovu kamu, i kokardu, i tetovažu Draže Mihajlovića. Tako da ste spremni i za najdublju infiltraciju sve pore Srbije. Ne budi ujkica, posrbi se!